Kapangni takuktai bukuk song norokno lamsogo sostinang chinalo tini changjotono saimano tini 8 May 2022 tini Mother's Day tini engka bumarokni sal tini ni salo hayungganangai bumarokno borom rejakma sal tamni bagile borom riya tongnaiba payaro satung hindi telkar hindi kecang hindi ajarabo bebak ni yakni jono khaklabo methebo wayung kilibo kerang kotama sawo begrang sogro suknai chini mase chini madarse aboni bage borok no cheng borom riya hangkai borok no cheng hamjagya hangkai borok no cheng naikol ya hangkai tei sabo naikol nai tei sabo se nai sinai tei sabo se tei sinai jeng jerai tongpur absaklei tongpur ajaro sono khaklap franai khaklap hangjagai jana muchungai bo chayawi jengno charma thangna muchungma jaga thangyawi chini bagi jengno mokhole khilui tongma naina muchungma jorawo nayawi jengno bamui cheklegi tongma jengno bandima salrok muchung ogi thangnai de bayar aboni bagi tini borokni borom rejaknai salo borokno manai kotor baiklai borom di maya hinfano borokno mamui songjaknai muituk koljaknai khogui sarjaknai tharuk baiklai yafarma baiklai hamjakmani kisisa mari riui borokno borom yafarlai jao fadi hake takugrok bukugrok tinini salo borok resamung tangsa resapmani jeng khanalayan